siyak ni Manong June. Siyak mit ni amak. Da kami ti 4 decade duo. Liwliwati OFW. Liwliwati amin nga Ilocano. Intay pa ba namin? Ikultura tayo, literatura nga Ilocano. Babaen sa miwing iti puso. Sunatan ni Ilocano. Arubada kami, ada kami, manen nga FDD. Amang liwliwa ken nagpakatawa. Mangkumpleto ti Domingo, bayat ti panaging inanayo. Kabayatan nagpipinatek, tay nga Ilocano. Adda kami Manen Karuba with yours truly, Manong June Seriales. Ken kanakanyo dyan, Mark Pastor. Para ititalo nga oras sa napnuan panangipateg ti bugot ti asarita. Programa amang repeat kada tayo nga Ilocano. Nga namnam sekte is-isam. Purpurngiit. Gargarakga. Ken istorya ti kababalin ni Ilocano. Babaen ti sunatan ni Ayat ken Biag. Dito ilaeng 98.5 IFM Kawayan City. Iti idol tayo nga FM. Arubada kami, ada kami, manen nga FDD. Amang liwliwa ken nagpakatawa. Mangkumpleto ti Domingo, bayat ti panaging inanayo. Kabayatan nagpipinatek, tay nga Ilocano. Okay, good afternoon everyone. Ako na miss da kayo kaaruba. Ket iti mabilang balong ket 39 viewers. Ay, mabilang di petsa. Kasi alin ako ma. Nya kamutan. Abo. So iti mabilang kaaruba, maikalima iti Abril, and of course, happy Palm Sunday to each and everyone. Amumi apong ang kaya nakimisa, amumi wat apong nangisagan na kayo katikita palpalaspasyo, and then let it be blessed through internet. Kita man. Internet, TV, radio. Kita nagasat kami apo DJ parokya mi ta nag-request ni Apo Paddy mi DJ San Roque Parish Ramon. So thank you so much Apo Father Steve Monar iti San Roque Parish ta nag-request iso na kadagiti barangay. And ngarod karuba itakay lang Apo papalayo, stay safe nga kunata kabayatan di panagampayag iti Adda kami manan dito 98.5 IFM iti Idol tayo nga FM. Of course with yours truly Idol June Seriales and Idol John Mark Pastor Operator Embalsamador ng kasapul. Nga wasapul tatati embalsamador tatanga panawon Puro cremate. Puro cremate talaga nga puuran da ka nga si bubukal. Oo nga rod kadonda kami abot ila soda iti talo nga oras ket ikaman iti naidumdum mga sunata dagitay kalkalpas na pailangan ng ano dagitay madamag palpalpa agitay agkay kay ti sirsirok dita ti kay apo nagpudot ti panawan agitay agin indayon wapay dagiti bawal ti ko kami nga talaga na rumor ti ka nakasumbrog ka dyan kay agkirikir ka ditag walis agmap nagado ti bawal tata tiliwanda pa ti agiinom tiliwanda pa ti agsusugal isong ano nasa da kami kada kayo ay kada kailang tumutok kailang abot di IFMN nga rod para kada kiti maul-ulaw. Kita mo tayo bagani gayem mga Dr. Adriano. Social distancing ka na kung nag-face mask na nagkanta. Kasano mo nga. Of course, amumiti bagbagi mi Dr. Adriano Sabado isong okay lang kastoy kami tata. Arod. Kay kapintasan tan naglabasit day tarupang iday mo anaahitan sino katampi na ugedam buog mo anakulayan pintas nga aglaplapusanan di dakas nahan nga nilakay mo din kay sagsagan naan anak na kay makibibiyang no isut hipagragsakam uray pa'y amin ken kaket na yunam sang ulikod pa ekstensyonam angin ko may sarding mo kuman talakay mo alipliputam
ta isuti ng aklong kanyam, idi bardang isip kapain lang. Ay maulawak sa Mildred, jakmeten mataro sang tiktik na imo analimed. Mildred, kung naklutay ka den ng asawa tingka ipatpatek, adalagarot ken kandi kapayla amarmarnek. To our 33 viewers about the YouTube, thank you so much for watching. And kitamat 71 viewers. iti Facebook Live, iti IFM. IFM, ayan. Keep on watching and kadagiti special request yo over 091. Madamdaman to. Dem kabisado la una. Aman. Ay maulawak sa Mildred, jakmeten mataros ang tiktik na imo analimed. Mildred, kung naklutay ka den ng asawa tingka ipatpatek, adalagarot ken kandi kapayla amarmarnek. Si kantay kabaknangan, tilad at pagpalpala ilangan. 24 oras ka nga online, puro selfie kargan at ta timeline. Kasano nga tamit ay pamilyam, dimpay pulos ama pagserbiyan. Kasta lang ruden iti ubram, balang kantis kanto lang. Manang ko at dabay oras mo, at kanangin day kabiyag mo. Maan ano no nangisip ko dil mo, when no narasay takid kiday mo. Tinapateg may sat lakay mo, tay nangaklong ken kat si bubuo. Papudawem day ta puso, day tat pintas anapudno. Papudawem day ta puso, day tat pintas anapudno. Apo, nakatadungan dagosin iti text messages mo dito yan. Over 0917 1500 361. Kaya lang kita hami pa yung kado dahil cellphone nga dati text message leso nga di may piambo tilaw-lawatin may. But anyway, karo ba kadagiti manariman nagbuibuya kata kami iti YouTube iti Kavsu Incorporated ko na doon. Bueno, hello karo ba from General Trias, Cavite. Kavsu ko na. And Micaela Huligana Litawan, hello. Kuna naman together with Chris, John, and Arian K. Ponayo. Pabati nga FDD, Naimbag Aldao. And Lorena Ermita, hello mga idol. Naimbag nga Holy Sunday kada kayo. Kuna na kasama kini Edna Kirol. Hello karuba naimbag nga Holy Sunday tayo amin. And a lot more. May isa pa yabo. Kuna ni Chris, John, and Arian Ponayo. Pabati FDD kanyami ni Daddy Norbin nga mangmangan iti paltat ang adobo. Pabati ni bagot ko nga ni Arian ken hihipag ko nga an nga agar aramid ti lemonade juice pa request man dajay sisiwit. Asiga mo balong. Juan dito IFM dagiti Bibuya, Mary Gonzalez, Emil Castillo, Laila Alcantara, Ma'am Evangeline Ramelo, Ma'am Abel, Mark Angelo Yadao. Good afternoon mga sir ko na Sir Julius Lulukizen, Rosana Taliedo, Marcelino Dizon, Auntie Micaela, Auntie Juvie, Raylene Cleofe. Good afternoon po from Hong Kong. And hello to Sir Adriano. Sabado. Naimbangal daw ti Domingo manong ken Idol John Mark pagritban kanyami nga agbiboy ay tata dito in Nueva Ecija. Request jay sulata nga duyaw arrosas. Thank you mga idol from Tauren Juan Tinaganda. And of course, special request ni Ading Noriniel. Kung ano to, hi Kuya June and JM. We want to greet Mr. Ong of J. Ong Grains and Track Scale of Ramon Isabella. Hello also to his workers, namely Dading, Jojo, Jomar, Clifford, Islao, Tirso, and etc. Thank you for the sacrifices and hard work from Jonar Samuel and Jonar Matthew. And hello to Ma'am Sheila Vinoya, Auntie Edeline Kalimlim, and kuna ni Ma'am Evangeline. Hi mga idol, naimbag and blessed Sunday tayo amin. Bayat tadda kayo tata, na-miss ko kayo. Pag-greet ken ading ko man please, idol nga naka-quarantine birthday tata ni Avet Barlaan, Jay Aguo. Tay mayat nga kantaman please para kaniya na. Kuna man nenting sino ating kata nenting Aileen mino ni Uncle nga Celine. Manong June kan ang magpa-shout at man amin nga taga Villa Carmen.
from Marcelino Dizon. Okay nga ron. As requested, here is si Sirit. Kabayatan na po din tayo pa nagtalya sa titik COVID 2019. Akyat medyo lipatin tayo pa lang po deta. Ragsakan tela tati kung bagay tayo. Isupay Mapukaw to lang taatang corn beef 19. Jerry Grutas, hay mga idol, Manong June, ken kumpare John Mark, naimbag nga daw kanyayo, kablawang mana, iti Grutas Bakery, ken kita nakatambay, ito'y duwag nga madamang agpalpal pa ni Uncle Edison Nonoy, Kuya Emay, kunana, and kunana pa ay saka family Grutas, Bernardo Dumlao, Mercado Kodoma, kunana, Kadorna, thank you. Imoy kong binisita, igaw di supot na. Nangitlog si Dua, maang siya. Nubi uniwa ang amo, pakada kayo tapno maagamanyo sa tuon sisiwit ko sisiwit ko nulumawa Ermita, request naman, hindi kanta nga sing-sing niya yata. I am from Pangasinan. But now, I am here in Saudi. God bless you guys. And of course, kuna ni Christian and, ayun, pas ko sa dito yan. Pabati, FDD, kanya, ay, nalpas yan. And Dolores Gutierrez, watching from Jakarta, Indonesia. Oh, so far away. And, Rebecca Lagrion, ang pangabingad yung karupa manong June, ken Denmark. Carlos Cabang, Kablawa man,
Mot, ito'y asawa nga bubuya iti karuba from Carlos Cabang. Oh, good afternoon, kinibagat mo. Dito'y Minabang City of Ilagan. Okay, si Kama Balong. Juan, kuna ni Catherine Akel. Pabati po pamilya Remigio, Blando Artienda, Paragua, Bugawan, Ortega. Puraga sumanmanong ken amak tay kailiw kantula from Auntie Eileen Dizon. Apo ba iliw ni Eileen? Wala, mo din nakawit eh. Hi mga idol, na banggal daw yung adwa. Dita watching from Santa Isabel Sur City of Ilagan. Stay at home from Chard Corpus. Okay, for your request and dedication, Apo, dito lang Apo mismo live iti IFM ti pagisenda nyo tahami mabasa Apo da kita dadto mga messages. And likewise, ito yung mga YouTube channel. Please like Apo and subscribe to our YouTube channel to be able to communicate with us. Tahami makita Apo kung na naka-hide da gijay messages da gijay ang naka-subscribe. So, ag-subscribe kayo. Tanong mo, basa mi Apo da gijay messages yo. Ag-subscribe kayo. Aha. Tayman on nagutan unay. Da kita puso yung kanta nga ayat iyo nga isagot kada kita soldado kan pulis. Nga aldaw kan rabi nga damat lata dito kalsada nga agbanbantay kan ag tao kada gito'y checkpoints dito'y Cagayan Valley from Lawrence Mina. Oray niyang Ilocano nga kanta nga naragsak kano. Nana. Okay, so ngaron na kabsat Apo. Pagyaman namin Apo di kadahit takal kalsada talagamit nga nagdakil Apo iti sakripisyo yo para kadagiti tao. So in behalf of the Filipino people, we would like to thank our frontliners. Dagiti nagdala namin tatay Apo. Medical tao yan? No awang kayo talaga nga dito amon no kasano ti napnapananan dagiti tataon so nga agyaman tayo lata basit lata Apo ti apektado ag lalo dito region tayo. So ngaron para kita kayo Apo nga agserserbi as frontliners. Umisem kayo. Nagpasyarak itibigan balasang inak na sara indatong guday tuy ayat inuwadag na tinakayat kinigdayak ay ketmayat nagpasyarak iti malem bakit metentay umayen sinaludsod ko tinagan na ayan ayat timbaga nakit ko na agasawatan gem uray nukasta asawa ek idaaduan paraan anak jay ubing palaaw awir jay bakbaket tila ang kek nagpenget da Oray na po daw, jay na po daw, nunakem nag-alawaw. Kaarik ng tay tunggal taw, along lumnat atong tumpaw, asiksik na wantisisyaw. Oray nang isit tay nang isit, nugaraw na't nagparagsit. Kaarik nag-aluti, it sumit-sit-sit, sumirsirip, nutok maam agkulagti. Oray na pugot tay na pugot, noramit nga tay na urnos. Kaarik na tay balitok, weno perlas anabatok, apagraywan day to'y puso. Kasta asawa ek idaaduwa paraan anak jay uping parao awir jay bakbaket kila ang kek nagpenget dan gem uray no kasta dilak kumakagurgura datay kan adda palad na adda kan bugbugawan na sekna na latay sekna na
apo, dagiti tumapay apo nga pangablao via YouTube tayo sa ka-family grutas ko na to ay okay. Being Lozano says here na ibang aldo ka aruba watching from Kabatuan, Iloilo. Na, kung ano Kabatuan, Isabela. And Jonathan Otanes na ibang aldaw ni Pang Eduardo ken Mamang Virginia Otanes ti Quezon, Isabela. Stay safe po ko na. And Michael Agustin, pa-request man po tayo naglames iti juice. Oh, you see? Maya. Ada ti juice tan. Okay, last. Wow, nagmayat Idol June ken John Mark asikamot ng balang. It's your turn. Hello to Ma'am Elvira Lagua, Bibuya. Naimbang nga pangaldaw for decade duo Sir June and Sir John Mark. Blessed Palm Sunday. Bati ko ang Payumo and De La Cruz family dito sa San Miguel, Borgus. Agyaman 98.5 IFM. God bless and more power. Kana mo ni na. Tinagan na. Naimbang daw mga idol pakablaw man dito Tinok Ifugao, salamat. And hello to Ate Ami Saura Reyes. And kuna ni Bray Payungo, pabati ko ng belated 7th birthday po sa aking anak na si Princess Jai si Payumo. Thank you and God bless. Kuna mo ni Ate Auntie Micaela Zulwet of Laura. Kuya and Amak, para kasi nga po yung imahe dedicated to him. Wow, pinagtagpo pero di tinadhana. Busek na naman. Hello po, gandang tanghali. Binabati ko yung hobby ko, sumasayaw ng sisiwit. Dek Andres from Rose Caroline Andres. Ano iti COVID version tatam? Pinagtatago pero okay. So lati pero apektado. Ngayon, that's our last piece for our first 30 minutes. We'd like to give you our version of the song Imahe, our COVID-19 version apo. So kaya nasawain Kanta. La? Oo. Madi na practice na daw. Aman kinantata idi ka tinamaan mo dagiti linya na. Idi So once again apo, aglalo ka dagitay natatangkan ti ulo na dita igigid. Ayan. May sa apo nga ko dito nga paltiing kada kayo. Paltiing. Paltiing. Jimahe ko na di ba? Agor kata biro kanta. Gente anyway, malagip ko timawag gayam ni ating ko Annabel Seriales. So thank you. Adam ta mga kansyon ng request mo ating Annabel. So here is John Mark with his version and interpretation of the song Imahe, our 2019 COVID awareness. Tugtog ita? Ano ata? Mga version ba? COVID-19. Gumugulo sa aking isipan, bakit kami pinagtritripan? Kung sitahin ay ganun na lamang, kami bang may kasalanan? Sa pag-iingat di nagkulang, sa bahay ay nagkukulong lang. Paulit-ulit pinagagalitan, pasaway daw pero di naman. Kami ay pinagtatago, pati trabaho na hinto. Mga positibo ang ikulong nyo. Inalimutang pagsabihan si politiko. Nagsisiga lamang na positibo. Nagsiuwian kahit sila'y inuubo. Ngayon'y damay-damay mga probinsyano, pinagtatago. Bakit di silang pinagtago? Di sana ay hindi kami apektado. Hindi kami ang dahilan, kaya't huwag kami ang paginitan. Pero di namin to sinisisi sa unang nahawaan. Pero sana lang naagapan kung sila'y umamin man lang.
O kaya'y nagkulong na lang sa probinsya'y pinagsiuwian. Kami ay pinagtatago, pati trabaho na hinto. Mga positibo ang ikulong nyo. Kinalimutang pagsabihan si politiko. Nagsisigala mga positibo. Nagsiuwian kahit sila'y inuubo. Ngayon'y damay-damay mga probinsyano, pinagtatago. Bakit di silang pinagtago? Di sana ay hindi kami apektado. Pagsabihan si politiko. Sino ba yan? Nagsisigala mga positibo. Sa COVID. Nagsiuwian kahit sila'y inuubo. Ngayon'y damay-damay mga probinsyano, pinagtatago. Bakit di silang pinagtago? Di sana ay hindi kami apektado. Sabihan si politiko. Sorry. Nagsisigala mga positibo. Nagsiuwian kahit sila'y inuubo. Ngayon'y damay-damay mga probinsyano, pinagtatago. Bakit di silang pinagtago? Di sana ay hindi kami apektado.